iawn, Dad. Dych chi'n mwynhau eich dydd Sul? Well, let's hope it's about to get better, yn de, Iwan? Mae gennym ni awr o'r rhaglen yn cynnwys gwersi a gweithgareddau. An hour programme full of lessons and activities. Felly, rhoswch efo ni. Helo, braf eich gweld chi. Rwan te, llynedd, last year, fe oedd Ioan a Finne yn y gorllewin yn dysgu Cymraeg I 8 o celebs ar cariad at iaith. A dyn ni'n edrych yn ôl ar y gwersi yna, dydyn? Oedden ni mewn canolfan yn ymyl Aberteifi, ac yn ogystal â'r gwersi, mi oedd yna weithgareddau activities hefyd. Diddorol. Pethau fel gwylio ystlumod bat watching. Ych fi. Mae'r afon Teifi yn chwarae rhan bwysig yng ngweithgareddau'r wythnos. A neithiwr ar ei glannau, aeth Bob a Dai a Lucy I chwilota am ystlymod. Ni yma I gwrando ystlum lleiaf yn Saesneg is Lesser bat. Pipistrel. Pipistrel. Bat, which is a small bat? Yeah. Lesser bat. There he is! Oh, directly overhead then. Yn y tywyllwch wrth reswm, mae'n anodd iawn i'w gweld, ond o lia mae gyda nhw declynnau sy'n nodi lle mae'r ystlymod yn hedfan. Dewch yma. Dewch yma. Ystlum Ystlum lleiaf. Got him. There he is! Oh, he missed you by an inch. Oh, there he is! Get there! Stop it, Bob! Right? Mae nhw'n boed o ar pryfed. Yeah. There he is! Is it the same one? No, what's that? What's that? It's a scarf. There was something. Oh, you've got us all going now. Rydw i'n mwynhau gwrando i'r Ystlum ystlum lleiaf. Dim. Gweri. Come on, let's go. Nos da. Nos da, Slim Daya. Ella bod fi ddim yn licio ystlumod, ond oedd y criw ddim yn licio deffro yn y bore. Ond erbyn hyn, oedden nhw'n dipyn o ffrindiau. Cymaint o ffrindiau bod nhw wedi penderfynu cysgu yn yr un gwely. There were 8 in the bed and the little one said, dwi isio dysgu Cymraeg! Hei ho, I ffwrdd i'r gwaith ddau o, I godi'r hael I liwio'r fro, hei ho, ac eto, hei ho. O Brimbo I Brimbela, fe glown sŵn y fwfwswela. Fel plentyn siawns, rhwng chwiban ddawns, sŵn trabant a chorn hela. Dyma'r ffordd I ddechrau'r dydd, mae'n ysgwyd mwydod mas o'r pridd, a chymaint yw ei lawen sain, mae'n soniareiddio crawcia'r brain. Ond yst, nid oes yma neb i'w ddeffro. A chodasant cyn y wawr, I bleraeth ein celebs sili. Dewch allan ar eich union, dewch yn awr. O, bore da. Bore da. Bore da. Da, Och,
Maent i gyd ym mhabell althi. It was on my feet. How was that for you, Bob? It was lovely. Really enjoyed it. I mean, where are we? Was it a dream? Dyna lle mae saith yn celu, ond lle mae Eira Wen yn cysgu. O, Lucy lan, gwyn dy byd, yn dy freuddwyd wyt o hyd, cadw feddwl yn bir a glân. Rhys, mae graen ar bopeth wyt yn ymhela, oedd gloch a ddratl a fwfwsela, dos adre nawr a chysgan dawel, a seiniau ditgorn ar yr awel. Wel, ar ôl dechrau diddorol i'r diwrnod, oedd hi'n amser mynd i'r stafell ddosbarth at Ioan. Wel, at Wyn Evans a dweud y gwir. Yeah, not the best impression of me dwi erioed wedi weld, really. Wel, bore da, pawb. Bore da. Bore da. Bore da, athro. Mae athro yn cynnar. Hwyr. Felly, dwi'n yr athro. Ni ydw i. Ni ydw i. Babi bach gyda fi. Wel, ti'n hoffi can? O, ie. Beth ti'n hoffi, beth ti'n gwneud canu? Cariad i'r iaith. Oce, 1, 2, 3. Cariad adre. Da iawn! Clapio! Clapio! Un bis, un bawd yn symud. Right? Un bis, un bawd yn symud. Un bis, un bawd yn symud. Yeah, finger and thumb. Un bis, un bawd yn symud. Un bis, un bawd yn symud. Un bis, un bawd yn symud. A ni a awn adre. Byddi adre? Home. Home yn llon merrily. And we shall go home merrily. Ni a awn adre, and we shall go home. Ni a awn adre yn Llon, a ni a awn adre yn llon. A ni a awn adre yn llon. We shall go merrily homewards. A wedyn, dyn ni'n dweud, un bis un bawd, a dyn ni'n adio pethau. Yeah. So dyn ni'n mynd, un bis un bawd, un fraich. Fraich. Un fraich yn symud. Un bis un bawd, un fraich yn symud. Un bis un bawd, un fraich yn symud. A ni awn adre yn llon. So we've got un bis un bawd. Un bis un bawd, un fraich yn symud. Beth sy'n nesa? Ysgwydd. Ysgwydd. Wel, digwydd bod un goes. Un goes. Goes. Un goes. So, dyn ni'n mynd, un bis un bawd, un fraich, un goes yn symud. Un bis un bawd, un fraich, un goes yn symud. Un bis un bawd, un fraich, un goes yn symud. A ni awn adre yn llon. Dyma'r rhan mae Emyr wir yn licio. A ni awn adre yn llon. Mae Emyr, mae hapus iawn, achos un bis un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest yn un bis un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest yn symud. Un bis un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest yn symud. A ni awn adre yn llon. Chodi. Stand up. Get up. Ac eistedd. Sit. Yeah, so watchwch eich files. Symudwch eich files. Now, files. I'm sitting too long, right? Felly, right, so, newn ni, right, felly, dych chi'n ydy, un bis, un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest, a chodi ac eistedd. Chodi ac eistedd, so we get up in this one. Hence the chodi ac eistedd. Felly, right, da iawn, dyna fe, felly. So, dwi, o'r top. Un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest, a chodi ac eistedd yn symud. Un bis, un bawd, un fraich, un goes,
a slap ar y frest yn chodi ac eistedd yn symud. Un bys, un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest a chodi ac eistedd yn symud. A ni yn adre yn llon. Ac mae un arall. A throi. A throi. Troi? Turn. A throi, a throi. A throi, a throi. Felly, yn gan I gyd ydi un bys, un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest, a chodi ac eistedd a throi yn symud. Un bys, un bawd, un fraich, un goes, I slap ar y frest, a chodi ac eistedd a throi yn symud. Un bys, un bawd, un fraich, un goes, a slap ar y frest, a chodi ac eistedd a throi yn symud. A ni yn adre yn llon. Mae Emyl yn hapus. Reit, da iawn, oce. Oedden nhw wir yn licio canu y criw yna, doedden nhw? Ani. Ie, felly. Ti eisiau egwyl ni o? Ie, nawn ni gymryd egwyl fach rwan, ond dewch nôl, achos mae gennym ni fwy o wersi for more lessons, a I weld chydig mwy o hyn. Rhifo, 1, 2, 3. Rhifo, yn y cynw gyda ni. Ardderchog!